Бищунго къабихӀаб вецци ккола бадибцо мунго веццун нахъасан какулев чиясухъ. Дол коммунистазул букӀараб жо гьанже диниязеги щун бугоха, диниязеги щун буго. Гьада коммунистазул букӀараб жоха, доз веццу-веццун лелинги кӀутӀун бачана СССР. Гьанже ругезги веццу-реццун исламалъул церехъабиги кӀутӀун бачула хӀалчӀахъадас. Дутах. Веццул, цеве вугев чи веццичӀого, цеве вугев чи веццуледухъан хӀалтӀи гьабе. Хороший товар рекламе не нуждается илав. Нужеда жеги Зингер машина беццулеб бихьараб рекламалда? Мерседес беццулеб бихьараби? Я, кидавцин беццулар, беццуледухъан хӀалтӀи. Дов цеве вугев чи беццуледухъ, веццуледухъан хӀалтӀи, сорухъ ругел чи. ТабигӀуназда, табигӀу табигӀуназда авараг вихьани, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьичӀо. Амма доз авараг веццана, кин веццарав? Дов аварагас тарбия кьула асхӀабзаби рихьиялдалъун, асхӀабзабаз бицун аварагасул тӀабигӀатал загьиралдаги хӀалияб мацӀалъги рихьизариялдалъун, дов табигӀиял лъугьана хӀакъикъаталда ХӀасанул Басриги цогидалги аварагасухъ гӀашикъаздасан Увайсул Къараниги цогидалги лъугьинчӀила? Лъугьан, гьедин букӀа нилъги, гьеб жакъа нилъе къваригӀараб жо. ГӀаксалда, нилъеца гъол устарзаби рукьуларел чагӀаз цере гъол реццараб мехалъ, нилъеца гъозда тӀаде аллергияги базабун дол хутӀаралги лъутизарула, берцинго дол ахӀизе кколеб бакӀалда. Гьеда кколеб батласа къвакӀун щеда бицулев вугилан. Гьеб жо сунца ракъа Дагъистаналъул муфтияс бицараб жо буго. БичӀчӀулеб гурищ? Нецани цебего бицун арабги буго, бищун дида рихараб жо гьеб буго. Цинги веццуледухъан хӀалтӀе, бужилъиялде хӀалтӀе, берцинаб куцалъ хӀалтӀи гьабе, гьеб мехалъ дов цеве вугев чи, вагь, гьал чи гьадинав вугеб мехалъ азул начальник кинавде вуго. Гьал чи гьадинав вугеб мехалъ эмен кинавде вуго. Дов хӀуцуса Нажмудинги ГӀабдулатӀифги, Аллагьас жодор мунагьал чураги, даража тӀадан гьабеги, хунарал чи руго. Дол Турциялда ругел заманиялъ азул эмен дове вачӀине вугин абураб заманиялъ дозда ккун гьав кӀиявго вас гьадинав гӀалимчи вуго, эмен кинав чиде азул вугилан. Эмен вукӀун вуго щибго лъаларев жагьил чи. Гьанже турказ суал кьунщинахъ гьас абуланила, ва фи хилаф, гьелъул хилаф бугинаб. Щиб суал кьуниги, ва фи хилаф, гьелъул хилаф бугин. Гьанже ахиралда чӀварал турказ абуна, афиллагьи хилаф, Аллагьасул бугебщин бугилан мос, бусурбабаз бугин абулин, капурзабаз гьечӀин абулин. Гьелъ нилъги рукӀизе ккола дол турказда ккараб гӀадинан, дов кӀиявго вихьиялдалъун эмен кинав гӀалимавде азул вугоин абун, нилъ рихьиялдалъун нилъеда цере ругел муфтизаби рукӀа, устарзаби рукӀа, гӀадамазул доздехун рукьи цӀикӀкӀулездасан бичӀчӀулеб гури. КӀвараб куца дица афераги хӀан, махсараде ккун, цо чагӀазда цебедецинги шайихлъиги гьабун, исламалъул церехъаби реццараб мехалъ хутӀараги гъозда тӀаде раздражение абула, аллергия бачӀого букӀинила? Баялда гӀайиб гъозулги букӀинищ? Я. Баялда гӀайиб гъозулги букӀинищ? Ас гъозда дару гьекъезабун бугеб хӀалихьалъиялъул. Гьеб жакъа къоялъ къваригӀараб жо. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб: мурид кколарила устар веццулев чи, мурид кколила устарас жив веццулев чи. БичӀчӀулеб гури? Устарас жив веццулев чи. Нилъеца хӀаракат бахъизе ккола нилъ реццуледухъан рукӀизе. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьанже гъо тӀатӀала, вецци, вецци, кӀудови лъугьарана, байбихьула цин гъосда жаниб чӀухӀи. Гьелъ нилъеда бихьула, ханзабазул лъимал рукӀула гӀенеккуларел, гӀалимзабазул лъимал рукӀула гӀенеккуларел, устарзабазул лъимал рукӀула гӀенеккуларел, щай гъо почваялда гӀезарун ругелъидал гъох. Жакъа дир васас адаб тараб жо гьабулугони, эмен гӀадина чи вугилан, ан вачӀа. Дуда лъалищ мун щив хуриса вахъаравила? Лъазаб дучӀа, абиз бенгутӀи бугеби? Я, бугебила? Гьеб абунгутӀи бу адаб теха. Адабалъулги жиб-жиб бакӀ буго. Дагъистаналъул муфтияс абуна, Сухокумскиялда кӀалъай гьабулаго, нужеда уважениялдаги подхалимствоялда гьоркьоб батӀалъи гьабизе лъай. Жакъа уважениялиги подхалимство гӀадамаз хӀалтӀизабулеб жо. Динияб рахъ батӀалъи гьечӀо, дунявияб рахъ батӀалъи гьечӀо. Подхалимство кибегун чӀехо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. БичӀчӀизе кколеб жо гьеб буго, гӀадамаллъизе ккола гъоза. Вукьулев ватанани, дун дир васасда гӀадамалъи. Вокьулев ватани устар, устарзабазул наслабазда гӀадамалъи. БичӀчӀанищ дуда, гъол ритӀун ккезаре, гъоздасан очкабиги тӀалаб гьабун, хъулухъалги тӀалаб гьабун, гъов устарги, гьединго цогидалги махсараде ккун гуроха. Гьеб жо хӀалихьалъи буго, гьеб жо. ХӀалихьалъиха. Цинги, гьеб абуна, тӀарикъаталъул устарас ниж хӀежалев улаго, гъосие дараби кьезе рачӀана, вачӀана гъов дихъ цӀалулев вукӀарав внук. Гьанже аскӀов вукӀарав цо ресалда вугес абунах, гьаниса рекӀедагӀан гьечӀев. Гьав устарасда абуна, гьалилаха цӀаларал чагӀазги цо-цо хӀалихьатал жо гьарулел ругила, къецазда первое место цогидас ккураб мехалъ досие кьечӀого гьанже, гьав дур ясалъул васин абуни, мисал тел асе кьулев вугила, досие кьечӀогила абуна досха. Доб мехалъ дов тӀарикъалъул устарас абуна, гьев чи хӀалихьат вугила гьеб жо абулев чи. ГӀадлу ращалъи вукӀине ккеларищ? Жакъа къоялъ гьел жал исламалъул цере ругез гьаруни нахъ ругезул исламалдехун щиб гъира базе бугеб? Щиб гъира базе бугеб? Гьаб ислам буго ритӀухълъиялъ эхетараб жо, справедливосталъ эхетараб жо бугоха. Цин гьаб гьечӀо подлянкабаз, хӀалихьалъабаз, сихӀирлъиялъ, убурлъиялъ, къарунлъиялъ, махӀцаращинаб жоялъ эхетараб жо гуро исламияб дин. Гьелъие хӀужжалъун ккола аварагас абураб, радияллагьу гӀангьуяс, Усамат бин Зайдида васила гьабун, васитӀа гьабун, дов витӀун вачӀидал дов жо бикъарай гӀадамалъул тухумалъ квер къутӀугейилан абун, дуца Аллагьасул хӀадазулъила шафагӀат тӀалаб гьабулеб бугеб, ццинги бахъун багӀарлъизеги багӀарлъун жиндир яс ФатӀиматица бикъун букӀана гъолъул квер къутӀизе букӀанилан. ГӀадлу, гьеб букӀизе ккола. ГӀадлу асасул мулк, гьеб буго мулкалъул аслу. Сайфулла Къадияс хъвадулев, къуддиса сирругьу, кафурав хан вугониги, гӀадилав хан вугонани гьесул ханлъи даимлъулел, амма бусурбан вугониги зулмаби гьабулев чиясул ханлъи даимлъуларин абун. Ханлъих. Аллагь цӀунаги, нилъеца зулму гьабурал чагӀаз Аллагьасдехун руссун квер битӀиялдасан, гьел квераз биххараб буго имам Шамилил имамат. Биххараб буго, нилъее гӀараб дарс буго гьел, наибзабаз гьарурал батӀа-батӀиял хӀали-хӀалихьалъалай бакӀ-бакӀалда ругел имаматалъул цӀаралда, жакъаги гьакъадинго гьарулел чи ругел. Цинги гьарурал гъол хӀалихьалъалаби, гъозул боцӀи ккун, чанги узденал чи ричун, ШугӀайб Багинияс тӀабакъаталда хъвалеб бугеб. Цинги гъоз дугӀа ричӀу телищ Аллагьасдехъ. Гьедин биххана имам Шамилил имамат барщун букӀараб, Гуржиялъан щвараб гӀарацги, гъаниматги, Николаяс кьурал медалалги, наибзабаз гьарурал зулмабиги. Гьебмаха ккана имам Гъуни магӀардейне, ахиралда аскӀов чиги хутӀичӀо, килщаз рикӀкӀизе гурунани, дове улаго жиндир караванги талагьараб цо чанго нухалъ. Гьеб ккола история, нилъ гъобго бакӀалде ине рекъоларо. Цинги умматун ла таърифу тариха, ла тухӀсину сиягъата мустакъбали абула, уммат жиндир тарих лъалареб бачӀунеб гьелъ гӀуцӀцӀуларин абун. Гъобго бакӀалдейищ, гъобго грабли абула гӀурусазха. Цого граблялдайищ хӀетӀе чӀелев? Цо цӀул кьабуна, нахъеги чӀеле, нахъеги кьабуна, нахъеги кьабуна, нахъеги кьабуна, умавиюназда кьабуна, гӀаббасиюназда кьабуна, цогидазда кьабуна, гӀусманиюназда кьабуна, имам Шамилил заманиялъ кьабуна, гьанже нахъеги иш гьав кьабилев? ГӀела гури, цо чанго нуха нудубухара гӀеларива? Я. ГӀулах, гьечӀуна нахъе кьабулах. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀи тавфикъ кьеги.